iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Iparpartak mo pa iti mobile, P1 Mendez. Amangan no makalibas dagiti kamkamatan ta. Areglado, Chief. Jak ipalubos ang makalibas dagiti puser ana sa lota. Nasken ang makamagda ida. No saan da kaya ti sumuko? Kaawatan a pinilidan mo patay. Oops! Palpaltugan na ta, Chief. Ikis-ikis mo ti talay ti mobile. Saan arumbang ang maisagmakta? Matungpal, Chief. Saan ta asar dengan dagiti managtakakes? Nasken ang maparmagda ida. Amo! Apay? Bogi? Daka sa damag, amo. Nasalaw da Hepe Salvador dagiti buyot tayo puset. Ano? Kasano na pasamak nito? Nalabit ang nakaawat da iti tip, amo. Iso anaranaan da dagiti tao tayo. Ket? Ayan itang dagijay nga inotel? Sigun iti impormasyon na naidanon kanyak. Kamkamatan ita dagiti pulis dagiti tao tayo. Amumunoan niya daramidang bogi. Diyak kayat nga adarom swa apariko. No kasapulan niya sakripisyo dagijay nga inotel. Isungarot, ti maaramid. Panagkunakat na ibusan da iti bala. Sandan nga agpapaputok. Sigurado da ita, Chief. Kung piriya tipilid tilugan da. Tanya! Napuntaan, Chief. Kartingam, P1 Mendez. Nasken amamuan ta, no adda pa'y si bibiyag kadagiti nakainkwentro ta. Yaya ising, apay akas laborido ni Papa? Jak ang mo, Monica. Basta nasiputak nga daimbagakan kwa na itay ni Bogi. Kalpasan na, kastan tijar na. Siguro, parikot timbagakan kwa na ni Bogi. Iso akas ta tijar na itan. Ang mga no adda maninda kasi napasamak iti negosyo na. Siguro Kasi mati amag. Apektado launay no kasta nga adda rumso aparikot kadagiti negosyo na. Monica, Sa bagay, nagrigligatan namat ngamin abinangon dagiti negosyo na. Iso ang normal la ang tikas ta amarik na bilang ta adda rumso aparikot. Kung mga naisadsad dilugan dagiti tao, mi. Ngam si bibiyag naman. Delikado da ito, eh. Nas ka na malikidar damit lang. Tano saan? Sigurado asyak ti maladit ka ni amo. Dagi jaytan. Ilugan day ti mobil. Day jayan ti mobil. Nas ka na surutag. Nas ka na may patungpal ko ti amin. Sakbay ang makadanon day presinto. Isuot ko ti helmet ko. Tapno sigurado sa andak to ang mabigpig. Inakon. Nas ka nga agbaligya. Ano saan? Daki sa klagit di ka ni amo. Napibkar mo dagiti kinamat ta, Chief. Naisadsad lang aro den tilugan da. Kapot na pinaltugam ti pilit tilugan. Ngam saan man la agrabe dagiti sugat da. Talaga akas ta dagiti managdakdakas, Mendez. Narigat da matay. Ngamin, demonyo ti mangtartarabay kadakwada. Chief, Ngam di ka danag. Saan matlaang nga agbayag dagita? ha? Anya ti kayat mo asawan, Chief? Ha? Awan? Si kakit dimat. Ala, di pa nagmanehom tinto na ram. Sarunwan talat-tatit. Ha? Nagpartakan day dya motorsiklo. At tempurwak na iti mobil.
Tiprino! Tip! Pinabutak na timobile ang nagluganan dagiti nakamagta. Jay nakamotor. Nasken ang makamatan ta. Kartinga Mendez. Kamaten ta Jay. Wen, iha. Di ka danag. Anya nga minti parikot? Awanan yaman na daytoy kung nagmatkan ka. At alaing rimswabas sita parikot iti negosyo. Kung nagtupay ka, Di pa'y kadisimangpat ni mamam. saan pa'y papa? Amo yung mata ni mama. Sigurado ama kumikom day jay ije munisipyo. Ado ti trabaho na. Ay, sabagay. Alam mo, Nika, di nagpanunutin, iha. Kasi tinakurakon, awan ang yaman na daytoy. Ngamin, masiguradok amarisot metla dagos, ti parikot. Kaya't ko amaduktalan adagos. No asino day jay anak motor anang pabetak iti mobil ang nagluganan dagiti nakamagtayo. Saan tayo magsardeng? Nawatan nyo? Isungag tignay tayo amin. No kasapulan nga aramidan tayo nga aldaw ti rabii. Aramidan tayo. Nalawag ka di. Alan, agtignay tayo. Move! Nasiglat da dyan nakamotor a suspek. Di min nasurutan kini Mendez. Oh, sayang da dyan agundaway. Mamuan mi kuman. No asino ti leader ti sindikato ti droga ditoy. Ngam nalikidarmet dagiti nakamagmi. Hello, Leon? John, namuam ka din tinapasamak. Anya na pasamak, Leon? Ne. Saan ka di pa'y laing nga nag-report kan ka ti hepe ti polisya? Saan pa'y matlaan? Anya ka di tinapasamak? At na napabetak ang mobil ti polis. Anya? Tayo tatag peso. Kastagayam. Amaala, urayat nga report kanyak ni Hen. Ay na, addaman gaya man nakaamamos ang napasamak dito'y lugar tayo, Monica. Anya day ta, yaya ising. Addaman ang napasamak nga inkwentro, itinagbautan dagiti pulis ken dagiti kanupusyer. Adda na kemeg dagiti pulis. Ngemdak sanggasat, taadda kanunang pabetak iti mobil ang nakailuganan ta. Anya? Kastati na ipatangatang itay iti radyo. Talaga anang gulong diti lugar tayo, yaya ising. Kanayo nan nga da maipatpada mag-ama di apasamak. Un nga rod ka, iso nga ado ti trabaho ni mamam. Ay, sapay la kumata masulbar matan iti mabiit dagiti krimen, ang mapaspasamak diti lugar tayo. Masansansamot ng ti krimen dito'y ili tayo, hepe. Anya nga iti ar-aramidem. Mayor, panagkunami kat adda vigilante a grupo amang sabsabotahe kadakan. Anya? May sanay ta kadagiti atap ni, Mayor. Nga madamot posibilidad na. Amis mumut lang adagiti sindikato ti mangliklikidar kadagiti makamkamag ni. Hepe, jak kayat ti adorason. Jak kayat nga agpatingga kayo laang iti atap. Aramidan nyo ti amin tapno maisardengan ti krimen dito'y ili tayo. Matungpal, Mayor. Talaga nga aramidin mi dayta. Simangpet ka din ni Bugi. Ising, Saan pa'y matsa? apama na sumangpet. Ibaga mamapanadago sa jahardin iti likod ti balay. Matungpal, sir. Adda na patay kapag saritaan mi. Uwan, sir. Mangipan ka matan ni Jay iti arak. Kaya't ko relax. Matungpal, sir. Orayan kay Jay, ha? Uwan, sir. Ay, inak mga ala iti paborito nga arak ni Sir Leon ijay para. Amangan no makaungat ni senyor, no jak agtungpal adagos iti bilin na. Naungtan kayon sakit ikin ni Mayora, Chief. Itay pa ngamin adi kay matagtagan eh.
Saan met, Mendez? Pampanunutak lang. No asino ti posible anang patay ka dagiti nagagmagtayo. Chief, Dagiti nga ta vigilante. Wenno tao matlaang ti sindikato. narigat asong batan dayta, Chief. Nang runa ket awan met pamalpalatpatan tayo. Day tangarod kat. Ngam no siyak. Takkel ti atak ko. Adagiti matlaang kamang ti sindikato tinang likidar kadagiti kakadwada. Anya? Day ti masigurado, Mendez. Sandalagid di nga itulok ang makaala tayo iti impormasyon. Iso ang nilikidar damat laeng dagiti kakadwada anak ang magtayo. Ayan ninyo. Kasarsarita na ni Bogi iti hardin ijay likod, ma'am. Kasta ka di. Well, ma'am. Alang nga rod, tainak pa'y agsukat. Ay ba nagtulat ta ni Jessel Edmi nun alpas na nagsarita ka ni Bugi. Kaya't kung amin na makasarita ni Leon. Matungpal, Ma'am Chona. Naimbag na nagbaligi ka, Bugi. Diyak kaya ta siya ti pagdasalan ti pungtot mo, amo. Nasaya at launay no kasta. Asino tinakasakuti kadakwata? Ni Hepe Salvador, amo. Talaga na sigla ni Hepe Salvador. Wan nga rod, amo. Naibaglakit din, tanakawayak. Kaya't may batong palko ti biling nyo. Amo, apay nga umisam kayo. Kinapudno na, Bugi. Sa anak matkat na nagtanag apolos. Anya di kaya ti asawan, amo? Amok ngamin anasigsiglat ka. Ngamday jay a Hepe Salvador. Amo. Ngem, agdadata adakkel aparikot tayo ni Hepe Salvador. Amo, aday singasing kung aramidin tayo. Tapno mapukaw ti parikot. Anya tayo ta? Bugi. Sige. Ibagam. Kasayaatan no likidaran tayo ni Hepe. Nalakalangay patungpal tayo dayta, amo. Kaya't naawanan ni Hepe Salvador. Awan mo ti parikot. Pudno launay dayta akinunam. Nga madamang laplapad kanya. Tapno aramida dayta. Amo, Maintriga ak iti kinatao ni Hepe Salvador. Isuasaan tayo nga ramidan dayta, Bugi. Ngamin, talaga nga adda ti kayat ko, amadoktalan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mas daawakan ka, iha. Apaya di mo kaya ti abroad. Mama, anya kumati aramidat ichay. No kumata kakuyog kayo kani papa, mayata. Ngam saan yung mat namin akayat? Amumat nga da obligasyon ko dito'y ili ti San Bartolome, iha. Saan ko ang mapanawan ti pagrabangak nito'y? Kas ina ti ili. Mama, Ngam no siyak ti matulok, kay kayat ko ngagnaad kay Giant. Total, awan matlaan ter aramidam dito'y. apay ang kasta kayo, mama. Kasla kayat yung amaya dayo akada kayo kani papa. Saan mo't ngay ti kasta, iha? Madanaganak lang amin. Nang runak at agrairan ti krimen dito'y lugar tayo. Daka din madamag, Mendez. negative, Chef. Awan pa'y. Uy, panag ko na. Aglay lopay lang ita dagiti managdakdakas. Sigurado dayta, Chief. Apaman asumip nga. Agronda tayo.
Nalawag ka di. Areglado, Chief. Pakamuamit dagiti kakadwa. Naskan nga agtignay tayo amin. Naka-red alert tayo ita. Gapo iti napasamak dito'y San Bartolome. Kastalaeng ti report ken kani Hepe. Wan, Leon. Awanan ti sa balipay. Kat, anya timbagam ken kuan. Natural. Imbagakan ko na anaskan nga aramidan na ti pagrabangan na. Diyak kaya't nagiti mapaspasamak kunak. Naguloon na yan ti lugar tayo. Good! Kat, imbaga na katikan ka. No adda-atapan na may papaniti sindikato nga agraraira ditoy, Awan tinadakamat na, Leon. nasaya at launay no kasta. Safe lang tati negosyo. Yon. Talaga ka di asaan mo na sa... Ako limak ka! Jonah, Um, di mo ituloy no anyaman ti kayat mo asawan. Isungin pamuspusak asikat ang tugaw a mayora nito'y ili. Ti San Bartolome. Tapno ba kasigurado ah? Iso mabaling ka di. Agtungpal kala ang iti amin akayat ko. Kat sigurado. Awan ti pare ko. Naawatan! Anya pa'y laeng kar-aramidong dito'y, Monica. Adalaman ti rabiig. Diyak man amuyaya ising. Diyak namin makaturog. Alo si isinag. Iso arimwarak pailaang dito eh. Anya, Day katiag pa iso yaya. amangan mo't no adda parikot mo. Awan mat. Iso na lang ta. Yaya ising? Mangag mo day chay? Uwan, sirina ti mobil dagiti pulis. Ay, sigurado nga adaman ang daka sa mapaspasama. Anya, Talagang sasaanan nga agsardeng tiriribok dito'y San Bartolome. Chief, napalawlawan ng tipasdik ang nagkamangan ti kinamat tayo. Men, take your position. Yes, sir. Yes, sir. Urayan nyo ti sinyas ko. Mendez, manglikaw. Hindi kayong ti makaamo dito'y sango ti pasdek. Is that clear? Areglado, Chief. Ikagumak ti makastrek iti pasdek. Bareng no adda makamag tayo asibigyan. Okay, Chief. Aganad ka. Sige, mapanakon. Kakadwa, agsipot kayo anay bag. Ang mga nunda tayo ti may sagmak. Numamaysaan na tayo dagiti managtakdakas. Pantay ta. Nagbaligi ang nakastrek diti pasdek ang nagkamangan dagiti nasalaw mi ang managdakdakas. Agad nadaklaan. Ang mga nusak ti may sagmak iti kastoy nga aramidak. Jack pa mo niya ti kabalan dagiti nasalaw mi ang managdakdakas. Ang mga nusak mati. Sakmat niya! Kunak tumet. Nasken nga agad nadak. Delikado dagiti nasalaw mi ang managdakdakas. hello? Oh, siguraduan nyo ang makamagyo na kita. Okay, bye. Asino tayo, Chay? Tao ni Hepe. Nakasalaw da kanumanan iti managdakdakas. Ano iya? Asino ka no dagiti nasalawtan? Diyak pa'y mo, Leon. Oh, papanam. Di na kuning kaskaso. Amuklatan. Am ka na nga ang mga nutao na tinasalaw dagiti pulis. Di nga ka di kuyugan yaya ising? adda imbilin kanyak ni Sir Leon. Sakbay arimuar balasang ko. Iso a pasensya kan, ha? Kasta ka di? Uwan, Monica. Napanan namin ni Papa. Diyak mo. Basta nasapa da arimuar kinibuki. Kasta gayam. Ni Mama? Dandani nagsinnaruno da arimuar. Nasapa mo't anapan ije munisipyo. Talaga ama kumikom da. Alanga rod yaya ising. Saan nabali laangan. Oray din akong kuyugan. Kabaalak mo tirong war asisya.
Akyat bahay dagiti nasalaw mi, Mayora. Natiliw si bibiyag di maysa. Gamdak sanggasat. 5 ban di maysa. Iso na papatay iti operasyon mi idirabi. Kastagayam. Kinontak min dagiti kakabagyan ti napapatay. Taga ano dayjay? Taga kabangiba nga ili, Mayora. Imay da di mayo dito'y lugar tayo. Oh. Papaisagana konti kompleto a report. Mangipatulodak to iti kopyayo. Agyaman ak, hepe. Patuloy akon, Mayora. Ado pa'y tinaskan nga si Kaswat. Sige, hepe. Kablaawan kayo itinabaligi ka operasyon niyo. Sa dino kano tinapanan ni Monica? Panag ko na kat mapansumarungkar ijay simbaan ni Monica, Sir Leon. Hindi. Kunak man na abandonadong ti simbaan dito'y ili ti San Bartolome. Saan pa'y, Sir Leon? At dalatamat dagiti lumugar amang tartaripato iti simbaan. May saditan ni Monica. Ay, Wen gayam, Sir Leon. Naaramid konti imbilin nyo kanya. nasayaat nga ron. Ala, ayaban ka lang no adda masapol ko. At to yan ti kompleto a report. May papan itinapasamak idirabi Chief. Agyamanak, P1 Mendez. Nabilin ko mutunda korpos. Amang isayangkat iti follow-up operation. Nasayat no kasta. Ala, ipan mo lang iti opisinak deta. Ikabil mo itilamisahan ko. Matongpal, Chief. Katingan, tagkuyog tamatlaeng. Mangisayang kat tamatlaeng iti follow-up operation. Barang no adapay sa bali amaduktalan tayo. May papan itinapasamak idirabi. Naturod mo dagiti taga sa bahala lugar. At umayo dito'y ayan tayo, amo. Dagiti manal. Dito'y pa'y teritoryo tayo tinapilida. Ay baglangan. Tanasiglat dagiti polis dito'y. Anya nga'y, di na isag magdalang. Kunak laki din. No tao tayo manen tinasalaw da hepe di rabi. Iso akinasarita ka, Tagos. Amo, nabilin dagiti tao tayo aglaylo da pailang. Nasayat? Jak lakit di kaya ta makaala iti impormasyon ni Hepe. Amo, Uray no tengel tayo ti ili ti San Bartolome. Nasken latatin an anaya panaganad. Jak nga min kaya ta may bawing ti pamabasol dagiti umili iti liderato ni Jonah. puno day ta, amo. Narigat, no ni Mayora hit hindi pagbawingan da. Day tangarod ket. Ti kayat ko. Agtalinaed anadalos ti liderato ni Jonah dito'y San Bartolome. Iti kasta. Agnanayon at tengel tayo daytoy nga ili. Sakbay nga agawin na. Dumagasak pa iti simbaan. Barang numadanon ko pa'y dagiti umili, akanayo na sumarungkar ijay. Idilak si ti kinadaan iti simbaan dito ili. Manipod nga mina nagbalin anariribok ti ili ti San Bartolome. Awan matan ti padi anay destino ako raparuko iti ili mi. Takasano, nagamakdalakit di iti napasamak iti nao di apadi ditoy. Nakarong aminan ti kinadakas dito'y San Bartolome. Talaga asaanin ang malapdan. Agraira at talagan dagiti rinukar ti kararwada. Oray no anda dagiti umay agdaldalos dito'y simbaan. Talaga asaanin ang mailibak ang nabaybayanan daytoy a lugar. Nagbalina nakasla nakakaasi daytoy a lugar. Kasla mabriyat ti barukong ko. Numakit-kitak tinagbanagan ti simbaan dito'y ilimi. Amok ang mapilpilitan laang dagiti lumugar a kasarsaritak nga umay agdalos ditoy.
Siguro, gapulaangan iti baing da kanyag. Isungag tungtung palda, no kasya ka saritak ida. Ngam ti kinapod no? Saan na asyak ti tao diti simbaan? Ha? Asino nga taday ta? Ang mga naman nagdakdakas ana isarong diti San Bartolome. Tinasayat, pumanaw ako dito. Oh my God, ito Shh! Agulimag ka. At da armado alalaki ang nasiputan mi nga imay dito'y daan na simbahan. Anya? Oh my God! Kumlab ka! Saan ka makalimas? Natumban ti pinaltugam. Pasensyakan. Ngam no jak aramidan ti kasjay. Amangan no adda pa'y maisagmak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Chief, dayjayan dyan nakainkwentro. Impanaw dan dito eh. Nas ka na mamuan tayo. No asino dayjay. Siya kung ti makamo iti dayta, sir. Very good, Mendez. Ngam, Chief. Ti anak ni Mayora. Madlaw ang mabutbutang pailaan. Alan, Mendez. Siya kung ti makaamukin ko na. Dinasayat. Sikan ti mangi daulo kadagiti kakadwa. Amang isayang kat iti imbestiga. Hello, Jonah. Yun, adada ka sa napasama ka ni Monica. Anya? Anya ti kaya't mo asawan? Anya ti napasama kita anak ko? Dandali na isagmag ti anak ta. Naimbagtanay na nga damat ni Hepe daan na simbahan. Anya? Ayan ito ni Monica. Ada kami dito ospital. Kaya't ko masigurado nga awan kita ka sa napasama kan kuana. Sige, umaya ka dagos dita. Nakanan ni Amo, manang ising. Jak amo kalaat matlatan api manaw. Apa yung nga Apay ay asyak ti pagdamdamagam bugi. Sika kumati ad-adda makaammo iti anyaman apag na ni Sir Leon. No Amo, disemuro tak kuma. Saan asyak ti pagdamagam Anya kamatan manang ising. Awan pa iti serbi na mati makisarsaritakin ka. Di ta ka man langan. Aramatik ti may salugan. Kasurutek ni Amo. Agyamanakan ka, Hepe. Awan ang yaman na, Mayora. Inaramid ko lang ti pagrebangan. Naimbaglakid din ta na iranangad da kaming kinipiuan Mendez iti simbaan. Anyan, ultimo simbaan. Pagumukan pa yan, dagiti managdakdakas. Makapaladingit nga rod, Mayora. Nas ka na mapanak matan. Di kagdanag. Ikagumaan mi nga amuan ti kina sa asino day di alalaki. Okay. No, adda makalap yung nga impormasyon. Pakaamuan nakadagos, ha? Matungpal, Mayora. Mapanakon. Agsubliya kiti ayan ni Monica. Amuak no kumustan di anak. Kumusta ni Monica? Kung ati doktor nga awan matirumbang nga pagdanagan kan kuana, saan mo tanan ano? Sigun ka di Hepe, na ikagumaan na sinalakniban ti anak ta. Asino ti awanan bain? Adandanin ang dangran iti anak ta. Awanan Leon, addan iya punerarya. Anya? Asino tinang patay kan ko na? Napaltugan ni Hepe, di mismo nga unag ti simbahan. Ni Hepe Salvador? Juan, Leon. Apama na makariing ni Monica, mabalin tayo matlaangan nga iyawin. Sir, pogi points para kin katipan na kay Salvar mo ni Monica Oh, Chief. Ape akas saan ka maragsakan? Adda ka di parikot? Sa bali ti pampanunutek, Mendez. Anya dayta, sir? Ti may papan itinagsasaruno ang napasamak dito'y balwarte tayo.
Kasla maigagagara. Anya? No amerisa na naimbag. Kasla kasta ti turong ti amin, Mendez. Kalpasan ang napapatay dagiti nakamag tayo a pusher. Nagsasarunumat nga da nakaenkwentro tayo. Nga mamatiak asan akamang ti sindikato dagijay. Anya? Kasla dagparparik na kanyak, Mendez. Kat atapak nga mga nuad damang bilbilin ka dagitoy. Tapno maya tayo ti konsentrasyon tayo ti sindikato dito'y San Bartolome. Anya nga mintararamitin may simbaan, iha. Si Marong Karak laang, Papa. Iha, imbagak matangkan ka. Delikado itang ti lugar tayo. Saanan akas iti sigod ana ulimer, ken awan apolos ti paggan. Ngam ita, sabalin. Nakaskas daang nga rod, Papa. Ultimo pagtaangan ti Diyos. Sinarap dagiti managdakdakas. Iha, Naimbaglaangan, tanaira na nga adamot ijay ni Happy Salvador. Ngamin, sinurot da dyan na si putan da nga adaigam na. ay, Noawan ijay da Happy. Amang ano talaga ana isagmakakon, Papa. iti ka nito mapasamak ti kasta iha. Idya ko na mono niya taramid. Sikat ti kakaisunang anak ko. Jak laki ti itulog nga tatagay sa mapasamakin ka. Iti ka nito nga at damang dangrankan ka. Pumatayak. Anya, Day tatag pa'y sumo, iha. Tatalaga at jak itulog nga tatagay sa mapasamakin ka. Nagkunakamo. Uyot dagiti ka kompetensyayo iti negosyo. Dagiti makakaenkwentro da hepe. Bogi. Inka gumakti na nga iti impormasyon. May papaniti na paltogan ni Hepe Salvador at andanin ang dangran ka ni Monica. Kat. Anya tinatoktalan. Kamang ti small-time drug dealer da dya lalaki, amo. Anya. Nukas tangarod. Posible at talaga ati anak ko ti Ponteria da jay ngawanan bain. Ada posibilidad na, amo. Noawan ni Hepe. Amang anoan niya matan tinapasama kita anak ko. Tirigat na. Kaslakit din adda pa yan utang yun na yung baganakam ka ni Hepe. Jak kaya ti makautang iti na imbag anakem, Bogi. Isungay ti mabit. Nas ka na maikwits kumatlaing dayjay nga naramid ni Hepe Salvador. Unayan, Monica. Dandanikan balasang ko. Yaya Ising. No amukla kas jay ti mapasamakan ka. Saan kalakuman a pinalubusan a nagmaymay sa arimwar. Kinuyog kalakuman nga uray kinaungat na kun ni Papam. No bilang jak na aramid ti Papa aramid na kanyak. Saan na balen, Yaya Ising? Di yun panunutan day jay. Ngamin, awan matidagas sa napasamak kanyak. Naimbaglaangan. Ngam kasanoon no adda. Nana Ising. Ay na, amang anoan yan tinaaramid ni Papam no bilang laang. Patpatgan na ka ngamin unay ni Papam. Kat no bilang tadadakas a napasamakan ka. Sigurado nga dalakit didakas sa mapasama. San Bartolome Police Station, hello? Asino ditoy? No asino ka man, sa anak amabuteng. No talaga ka balam, amom no sa dino ti pakasarakam kanyak. Ngamin, adda aklaang met dito'y presinto. Addan mangipangpangta kanyak. Kaya't asawan dayta.
Nanayunan man ti kabusor ko. Kas hepe ti pulisya dito San Bartolome. B1 Mendez, reporting chief. Keryon! Ala, umay ka Mendez. Adda na patag pagsaritaan ka. Kaya't ko abili naman ay bag ni Hepe. Ha? Apa yun? Madlaw ko nga adda kayat nadoktalan dito'y ili tayo. Anya? Laglagi pa, no anya ti paset mo iti grupo. Ken no apay nga inkagumaag asi katagtugaw amayura dito'y San Bartolome. Iswanas ken laeng ang mapagparang mo kin ni Hepe, nga awan ti dakas nga ar-aramidag. Tamadlaw ko akas laad dan rimusing, apa nagkatap na kanya. Madali man terabi chief. Ngam kas iti sigot. Agron-ron data pailahan. Kasapulan. Sa anak namin ang makaid na. Aging gajak maduktalan ti amin akayat ko aduktalan. Chief, Masigurado ka na impluensya dagiti kabusor tayo dito San Bartolome. Iso kasapulan ti naingat nga investigasyon. sa bagay. Husto ka, chief. Ala, ijay asidig ti balay ta mayora ti pagturungan ta. Barang no at dakit ti masalaw ta ijay. Apay di ka pa'y laeng maturog, iha. Diyan ka mo, papa. Ngam sa anak mat ngam tuglap. Madandanagan ka kadipay laeng aging kaita. Gapoy tinapasama kiti kalabers. Saanan, papa? Nalipat akong dayjay. Iso na lang tagtibtib bayo ak. Anya? Apay, iha. Diyan ka mo, papa. Diyan maibagano apay. Amangan met ngamin no adamanti. Ha? Anya nagijay arang ipak. Umay ka, iha. Mapantay ti silid tinam. Amangan no makadanon dito'y dagiti agrarangay. Karti nga, miha. Amangan no niya ti mapasamak. Umay ka! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aglingot ka na yung bag, Mendez. Patungpal, chief. Para ko na. Data talaga ti punteriya dagiti nasalaw tanan. Talagang amin asaan data asar dengan. Sapay na pilag ti igam da, chief. Ha, chief. Nagsarding nga palpaltok. Ikaguma at ti bumalas iti putok. Apaman ngagpaputukak. Agtaray ka adagos di tamobil. Taumawag ka iti backup. Is na clear? Matungpal, chief. Kitan, Mendez! Win, chief. Pagsukata iti magasin ti paltog ko. Narigatin. Ang mga nukala at adumarok dagiti na salomi. Di kagda nag-iha. At daaklaan dito eh. Saan ka baybayan? Mama, anyang amin ti mapaspasamak. Saan ko nga mo iha? Awan pa'y matimpa ka mo dagiti kapulisan. Diyos ko. Talaga anagulong to ili tayo a San Bartolome. Saanan akas iti anaulimag ka natal na. Nakabutbut ang itan. Iso nga rod ako nakken ka amapan kalaangan iti Amerika. Sumaruno ak apaman amalpas ti termino. Saan, mama? Diyak kayat. Malidaya naglaang idya kay tawan kayo, mat. Isa pa nga asiyo. Saan na ko mga api? Anya nga eh. Adda ka din nakita yo? Hindi ka din dyan. Awan. Sinara mi tintero nga aglawlaw. Sino nga tadagi dyan nga awanan pain? Chief. O anya, Mendez. Adda na tuktalan nyo? Adda na kay baga. Nga adda nakita da do alalaki ang nagtaray iji kasamakan. Anya? Men! Adda pa ilang arot ti aramiden tayo. Agtignay tayo. Sawaran tayo ti kasamakan. Dagiti dagduma. Manglikaw kayon. Barang no masalaw tayo pa'y dagiti nakainkwentro mi.
Aging kaita? Awan pa'y laeng pakaamukin ka ni Hepe Salvador. Awan pa, Leon. Nay, apay nay. Rumbeng kuma apakaamuan na kan, tas si Katimayura dito'y ili. Jack matam mo. Amangan no madama pa laang ti panagsawar da. Tikit di ko nam. Talaga anatangkan ti ulo tay jay a Hepe. Agin lalaing. Leon, Day tatagpeso! Agasam ti kastangar aramidan na ngay. Ti rumbeng kenkwana. Kat maikan iti pagnakman. ha? Anya ti kayat mo asawan, Leon. Inapudlo na mo ni ka. Nagdanda nagakmatkat iti rabi Ngumjak na ang remremuar iti silid ko. Nagkarkararagak balasang ko. Yaya Ising, Nakasaritam ka din ni mamam sakbay arinmuar. saan nga rodan, nana? Nagkapanawan ni mama itay nagriingag. Naladawak ngaminan ang nagriing. Gaputa parbangonan itay nakaturugag. Nagdanda nagakmat ngamin. Unay mat ngaminan aya. Anyang atan ti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Talaga nga agrairan ti krimen. Saan lang ang krimen, Yaya Ising? Ultimo ti droga kan sugal. Talaga nga agrairan ditoy. Awan ngaminan ti padi anaturad nga umay agserbi dito'y. Kaskura paruko. Iti kasta, adda ko mati mangiwanwan kadagiti umili. Kan mangipalagip kadakwada may papan iti Diyos. Amumat no anya tinapasamak itinao di akura paroko diti lugar tayo. Dayjay lakid diti rason. No apay ang mabutangan ti kaadwan apahadi nga umay ditoy. Dayto ti makagapo. No apay ang nagapunan ng ti kinadakas ti lugar tayo. Agpaiso da itabalasan ko. Iso ang nakabut-butangan. At ito'y kisibubukal a report, Mayora. Anya ngamin at talaga tinapasamak, Hepe. Amok nga si dagla ang ijayan mi tinakapasamakan ti inkwentro. Gaputan ang ngagmi dagiti ranipak. Madama ti panagrondami, Mayora. Kalaat nga da nasalaw ming armado. Pinaputukan da kami. Kat, nakabagyo ka di ita. Saan, Mayora? Isut ga po na sa anak-anak report adagos kada kayo. Gaputan nagisayang kat kami pa iti follow-up operation. Ngam, saan mi idan nakita? Hepe Salvador. Di mo samatan kabailan apagulimakan daytoy nga ili. Mayora, Amumat anapatad kanyak ti peace and order daytoy nga ili. Ngam saan mo samatan akabailan nga ipatumpal? araramidag ti amin nakabalak, Mayora. Panag ko na. Talaga laeng ana-impluensya ti utek ti amin a kinadakas ditoy. Ha? Ngamiti ka nito ang makaalak itinatibkar nga ebidensya. Ikari, madusa ti rumbang a madusa. Nga uray pa'y kasano ti kinabileg ti koneksyon na. Nakaalakit impormasyon, amo. Anya dayta. Amo. Tao tayo tinakainkwentro dagiti pulis, iti rabi. Anya. Dayta ti agpaiso, amo. Kasanuan na pasamak dayta. Di mo't imbagamon kadakwata nga aglay luta pa'y laeng. Amo. Kapilitan kami na nagtignay day di rabi. Ta sinabat da dagiti nagsangpat nga igam. Anya. Dayta ti agpaiso, amo. Inlawlawag kanyak da asyong ti amin. Kastagayang tinapasamak. Naimbaglayan tawan tinakamag kadakwata. Amo, nasisiglat agiti tao tayo. Saan da basta-basta? Iso asan mat basta-basta makatiliw da Hepe Salvador. Amang ano nang rigna ni Mayora itikas dyan nga imbagam, Chief. Anya ko maaga po amang rikna. Kasano?
Ket ti pamilya rugan ti kabaknangan dito'y San Bartolome. Ni Don Leon ti ka-impluwensyaan at tao dito'y. No at dadakas nga aramid ta. Talaga amang rik na ni Mayora. Ngam no awan mo tirumbang apagdanagan na. Sir, Kastalaan kasimple day ta. P.U.1 Mendez. Nagsubli kayo matadagos dito'y mansyon, ma'am. Nagmading amin kiriknak, ising. Anya, ni, apa yan, ma'am? Diya mo. Nalabit aga po kadagiti mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Nariribok namin una yan ti ili tayo. Isu siguro akas to'y matan ti marikriknak. Sigurado ka nga okay ka lang? Di nakpagdanagan, iha. Mayatan tiriknak. Naiinanak naminan. Aklo naman wano saan. Mamati ak nga ada pa kainaigan tinapasamak idirabi saan ka di? Jack ilibak day ta, iha. Anya ti ba ti investigasyon dagiti pulis, mama? Awan pa'y. Madama pa'y lang di pa nag-imbestigar da. Amumatan. Saan basta-basta ti ag-imbestigar? Nang runa no kasjaya pagtan. Ngam saan mapukpukaw tinamnamak? Nga aguli magtumatla ang tiili ti San Bartolome. tumingan ti Rabi, Chief. Awan mo tinagimulan tayo nagronda. Talaga kasta, Mendez. Saan nga iti amin nagundaway? Kat da tayo apan nakabagi tilinteg ti agbaligi. Chief, Kadaw yan pa'y kidya dagiti managdakdakas ti agbaligi. Gapo taado ti koneksyon da. Isu ano da duma? May bagbaga nga awan ti mararamidan tayo a pulis. Takasan mo? Narigat akalabanan dagiti organisado a sindikato. sa bagay. Agpaiso day ta, Chief. Alam Mendez, dumsagtan dito yung mobil. Alaan tanda giti arwatan ta dito presinto, tap na makaawit tamatan. Okay, Chief. Ngam ne, nas ka na masapa ka matlangin ton bigat, Mendez. Amo matan, ado tinaskan nga ramidan tayo. Matungpal, Chief Salvador. Sa nga pula a minutos laaman, alas 5 ni tiyang sapa. Nga maging gaita, tsak man la nairidap apulos. Tsak namin malipatan tinako na kanyak ni Hepe. Uray kano kasanot ti ka-impluensya ti utak ti sindikato. Basta makaalay ti ebidensya, saan naasantuen. Agdawat amo na maipapan iti limad nga aramid ni Leon. Oh, dahito yan ti pagdandanagak. Nagrigat tumat nga min. Ne. Nagsapa ka na nagring. Hanya turas na ya. Agalas 5 gaya man ni tibigat. Nalukag ka, Leon. Pasensya ka. Susan, awanan niya man la. Amumat at talaga na sapak nagriring. Yumsi ka. Itaman pa yan na sapak ka nagriring. Anya ti... Ha? Napatit ti kampana iti simbaan ti San Bartolome? Leon, Anya ti kaya tasawan da ito'y? Sino tinangpatit iti kampana ti simbaan dito'y San Bartolome? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nangangungot gayam day dyan, yaya ising. Juan Monica, nasdaawak nga rod. Nabayagan asaan anapati ti kampana ti simbaan dito ili tayo. Ngam itay parbangon. Nakaskas daaw. Taada ng patit. Amangan no adala ng loko kada tayo, balasang ko. Anya ti kaya tiyo asawa niya, ya?
Amumat nga agrairan dagiti dupang ngagtutubo dito'y lugar tayo. Amangan numay sa kadakwad at awan maaramid na anapan ng patit iti kampana. Anya? Posible dayta, saan ka di, Monica? Dagiti tattao nga awan maaramid na anasayaan. Awan latdi da mapampanunot nga aramiden. Sikan a mismo tinakapanagnak nga addan dagiti mapmapan ijay simbahan a managdakdakes. Ar-aramiden da paikit din a hideout da dayjay. Ta saan meten a maar-aramat. Anyan ang makapaladingit no kastayaya ising. Nakapasar tayo dito'y presinto, Mayora. Anya ti may pay ko kada kayo? Hepe, itay parbangon. Napati ti kampana iti simbaan ti San Bartolome. Ha? Sagrado a lugar dayjay. Uray no kasjay asaanan amar aramat. Mabalin ka di akidawakan ka pabantayam kumalatta. Saan ko mapalubusan ti uray as sinulatan dita nga agbasak-basak ijay. Matungpal, Mayora. May patungpal adagos dayta akayatyo. Nabayagan nga awan tinang misa iti dayja simbahan. Ngamuray no kasta. Pagtalinaadan tayo kumalatta ti kinasagrado na. Mabalin ka di, hepe. Matungpal, Mayora. Kas itinakon-akon. Masurot ti kayatyo. Panagkunagbugi. Adaman nga tan maibaon a pading agsirbi ako ra paruko dito'y San Bartolome. Amo, panagkunakit adayo ang mapasamak dayta. Bugi. Mabuti nga sino man apadi ang may destino dito eh. Saan talagit di akayat ang mapasamak kadakwada. Tinapagtang di kaudyan apadi anay destino dito'y San Bartolome. Kisojak lapat yan. Nga dama ka ito rin nagpadestino dito eh. Kaskora paroko. Kastagayan ti pamating. Buena mo. Isama sigurado. Awanan ta aging tuturod apadi nga umay dito. Monica, Oh, apa yaya ising? napanak nagibelang iti basura. Amom, adda sa usao dagiti kaaruba tayo. Nganya? Adda kanu lalaki nga agpaspasyar dito'y lugar tayo. Amang ibagbaga a pagtitinulungan tayo nga urnusan di simbaan. Anya? Kastamat ti bagbaga dagiti kaaruba tayo. Asino day ta lalaki? Saan da nga amo? Ganggan na at sa kanumat dito'y lugar tayo. Itaman pa nga na isarong akas ta at tao dito'y San Bar. At tangad pa sa pagilasinan, nga dahil may nagbasak-basak dito'y simbaan, Chief. No asino man dayjay. Nalabit nga iso tinang patit iti kampana. Chief, Numay sa adupang dayjay. Nalabit nga imayla nag-trip dito'y simbaan. sigurado dayta, Chief. Nabilin mo kadin dagiti kakaduha. No kasano ti panagsisinublat dang agbantay ditoy. Nakababay mat kini Mayora, no saan amasurot ti kayat na. Nabilin kon ida, hepe. Ayusin ti amin. Nasayat nga rod no kasta. Ala, naskan na pumanaw tayo ditoy. Adupay tinaskan nga asikaswan tayo. Napipinta sa klase ti igam dagito'y asimang peta. Silyado pa iti kaaduan ka dagito'y. Talaga na lain di kontak tayo, amo. Amo na ti ipatpatulod na kada tayo. Da kayo! Ulitek nga ibaga kada kayo. Aliklikan nyo pa'y laang tagbasak-basak iti sa dino man napaset ti San Bartolome. Nalawag ka di! Napudot kita ti mata dagiti pulis. Kadagiti mapagatapan ang managdaktakas. Jak kayat nga dauray may salaing kada kayo amakimag. Tano mapasamak ti kasta.
agpagag kayo amin. Nalawag ka di? Nasayaan. Alan Bogi, pumanawtan dito. Matungpal, amo. Ikaman pa'y nga danaturad ang mga lukoy kadagiti umili. Tapno maurnos ti simbaan, iha. Uwan nga rod, mama. Dagiti pagkitkid dawak iti kasta. Madlaw ang mabutang dapay. Diya ka muno anya ti kabutang da. Nga marikriknak. Gapula ang tamabain da kanyak. Isu nga umanugot da ang mapanagdalos iti simbaan. Iha, Ngam tinako na kanyak ni nanay singa. Kasla na ikanak iti kabarbaro anam nama, mama. anya ti kayat mo asawan. Kasla kayat ko amaam-am mo no asino man day di alalaki nga ibagbagada. Monica, iha. Saan ka kumabastag darasudos latan? Saan tayo mamam mo no asino day jay? Amangan kit din niya lang ti plano na. No asino man day jay tao. Mama, Narigat ti agtalaklatan iha. Iso nga aganad ka kum... Nakadanon gaya man kin kaday nga impormasyon, Chief. Juan, kayat ko amam mo, no asino day dya lalaki. Damag kung agpaspasyar kano kadagiti barangay dito'y ili. Al-alukuyan na dagiti tao at tumulong amang ornos. Ken mang taripato iti nabaybayan asimbaan. Mendez, No anyat ko na yo, Chief. Bilinek dagiti kakadwa. Tasapulin da dayja alalaki. saan? Ha. Amangan na madaksan tayo. Awan mo tidakas nga aramidan day dya lalaki. Saan ka di? Chief, Amangan no agbalat it di mat kada tayo ti amin, no bilang laeng. Iso asaan arumbang aramidan tayo ti kasta. Kalukwan dayta, Chona. Leon, Asino kumatag dursok ang mga lukoy kadagiti umili ti San Bartolome. Tapno simpaan, ken taripatwen dati daan na simpaan. Amom ti pakasaritaan ti kaodyan apadi ang nagpaay kaskura paroko dito San Bartolome. Manipod idin. Awanan tinay destino pa ditoy. Ang mga no adamit na sa panggat, no asino man jay may pagpadamag ang lalaki. anya. Tinasayaat, Chona. Pasapol ko na jay. Kaya't ko amaamwan, no anya talaga tigagkara na. No aramidom dayta. Ang mga numaduktalan ti pakainaigam iti napasamak iti kora paroko. Iso nga agpanunot ka nga umuna, Leon. Sakbay amang isayang kat ka iti anyaman nga dami. Ay na, madandanagan iti kastoy ngar aramidan ta, Monica. Ang mga nukaungat na ta ni Sir Leon. Awan mo tidakas nga aramidan ta. Saan ka di, yaya ising? Kasanon no saan dagayam akayat ken ni mamam ti kastoy. Yaya ising, kayat ko lang ang maamuhan no agpaiso ti damag. Iso nga ikagumaan ta sa pulan day di alalaki. No kastamot laeng. Kasayaatan no ijay laengan simbaan ti pangurayan taken kuana, balasang ko. Nalipatam ka din. Pinaritan lak ni Papa ang mapan iti simbaan. Gapo iti napasamak. Monica, Iso asan ang mabalin ti planom, yaya ising. Iso nga ikagumaan talaangan asa pulan day di alalaki. Mabaan iti kastoy awang. Anya ti madamag, ti Juan Mendez. negative, Chief. Awan pa lang tayo nyaman nga impormasyon ang nakalap dagiti asit tayo. May papan ka dagiti naudi ang nakainkwentro ta. Amom. Dagkal ti atap ko akamang ti sindikato dagijay. Anya? Kasta ti agparparik na kanya. Sayang. No nakakamagta kuma iti uray may salaeng kadakwada. Nalabit nga dan impormasyon ta ita. May papan iti sindikato. Tirigat na, sir. Saan ta nagbaligi? Nasiglat dagijay. Amuda no sa dino ti tinurturong da. Tapno mayaw awanta.
Dahil tinang pasingkad iti pamatik. Akamang ti sindikato nga agop operate dito San Bartolome dagijay. Ngayon, amuda ti pasikot-sikot ditoy. Sigurado kayo kaditi da iti nga ramidin nyo, amo. Di matatanay baga kada kayo ni Mayor. Sigurado ang, Bogi. Jaklakit dito lang, nga dagtursok amang kalaban kanya. Amo. Amom adagkel ti impluensya dagiti kakasta at tao kadagiti umili. Sigurado nga apektadon tulakit ti dagiti negosyo tayo. Sabagay. Husto da ita, amo. Banag adyak itulok, Bogi. Nakaskas daw lang. Nagturod matan, no asino man day jay. Nalabit na bagito. Di na mo tararamidan na. Sabagay. Atay tanti simbana mo. Mabidlain. Tay paradak tita sangwanan ti simpaan. To'y logan tayo. Atay tamo. At data ni ti sangwanan ti simbaan. Madlaw nga adda tao iti simpaan. Nalabit nga adda ni tati tao agagarak. Amo, mabidlain. Saan kayo pa dumsaan? Sigurat wag pa'y no natalgad taglawlaw. Sakpay dumsaan kayo. Bogi, Narigatan, amo. Ang mga nadakit di madagiti small time makabusor tayo itaglawlaw. Sana rumbeng, ang may sagmak kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumagmamanon a barangay tinapananta, Monica. Ngam saan tamot anasalaw day jay alalaki. Di na kumamot upayan, yaya ising. Amumot no kasano ti gagar ko. Tapno maisog ni ti pamati dagiti taga San Bartolome, iti Diyos. Amok day ta, balasang ko. Iso na laan. Taamangan no saan ta masarakan day jay alalaki. Basta sana ka mapukawan iti namnama, yaya ising. Ala, ituloy tangarudan ti mangan. Tapno maituloy tamutan ti agsawar. Bareng no masalaw tanga agpayso day jay alalaki. Apay nga ta. Hello, Leon. Jonah, at nakati pa kayo naigamit ikanta dagiti polis ng panbantay dito simpaan? Binilin ko ni Hepe nga da ko mapulis nga agbantay di talyon. Iti kasta, saan nga agasak-asak dita dagiti dupang kan dagiti managdakdakas. Kasta ka de. Well, di mo ibaga kanyak nga adda ka ita dita. Kasta nga ron, Jonah. Anya ti araramidam di talyon. Kaya't kulaang ti makasigurado. Iso nga may kami dito'y kinibuki. Ngam polis mo, tinatanunan mi dito'y. Di nakgayam impangag. Imbagak lang arudan kan karumbang lang aganad ka. Anan, di ka nagungit pa'y. Sana ba eh? Tapumanaw kami matlaang dito'y kinibuki. Ala, tayo talaang, Jonah. Bye. Bye. Oh, anya lakit din ni Leon. Natangkan ti ulo na. Imbagak lang arudan kan kwa na asaan abasta agdarasudos. Tanumaamuan dagiti taga San Bartolome. Ti pakainaigan na itinakaamamas a pagteng. Sigurado akagura danton ni Leon. Anya jay ko namin, P.O.1 Mendez. Naggapo ka nun ni Don Leon ijay simbaan. Anya? Day tatagpay so. Anya tinaramid na ijay. Sigun iti awag ti kadwa tayo ang nabiling nga agbantay ijay. Kaya't nakanong amuan.
no asino tinangpatit iti kampana ti simbaan. Ti loko. Naimbag ta saan ang nauram. Ha? Ni, Chief, apay akas tati ko nam. Kwa. Awan. Awan dayjay. P1 Mendez. Di mula tani kaskaso dayjay anay baga. Yaya Ising, saan tan samad ka na masalaw day di alalaki? Monica, Talaga akayat ko amaamuan no asino day jay. tinasayaan. Kat agdamak tamanan. Baron mo adda makaibaga kadata. Sige, Yaya Ising. Daytani, adda lalaki di tawaitin siya. Isunti pagdamagan ta. Wala na. Mabiit lang tayo sadang ko tilugan iti batog na. Naimbag nga oras mo, Barok. Mabalin ti agdamag. Anya da jay, nana? Adda ngaming sapsapulan mi. Amangan ko namin no nakit-kitamket di ti tao asapsapulan mi. Agar-aramid ka iti pakaisag makam, Leon. Jorna. Laglagi pa mo kumakanayon. Awan ti makaamu ka na iti aramid mo. Ngam no si kamatla ang ti agaramid iti pamuspusan. Tapno mabisto da ka na iti umili. Makaamu ka. Dilakman sirmo ng Jonah. Nalipatam samet niya asawa ka laing. Tsak kayat tikas tangar aramidam. Nalalaing kakit din yung siya. Iyan ali ka kakalaang. Ha? Nangro na kat awan apulos ti amo ni Monica itipod no nga aramid mo. Sigurado ang mapukaw ti panagraon na ka. No maamuan Suwardin ka! Suwardin ka! Kaya't mo ti makabil, ha? Mas sakit anak. Yun. Ang mumatlagayam ti masakitan. Isuasumardin ka! Kaya't mo asawan. Kabarbaro ka lang di San Bartolome? Saan kong ilibak na ita, kapsat? Sigamat, Monica Lagtan. Kas dati kaya't ko ayawag mo kanya. Sana ba niya pa nagkita ka? Saan mat nga aginandayo ti edad ta? Sige. No kasta ti kayat mo, Monica. Oh, di may mayat adunggan. Among, magustuwak ti aramidam. Ti panangalukoy mo kadagi ti umili. Tapno tumulong da amang dalos kan mang taripato iti simbaan. Kaya't kung ngamin na may daras ti pan nakadalos ti simbaan. No sisyak lang tagtignay. Mabayagan. Isungag sapsapulak iti makating nulong ko. Di kag danag, makatulong ak. Kan adda dagiti maayabag at tumulong. Agyaman no kasta, Monica. Dumabalin, inton bigat. Marugyan ko man. Apag isunto inton madanong ti Domingo. Mabalin ka di, Monica? Kan mangikuyog ka kadagiti kakaduham inton bigat. Oo, sige. Awan ti balikot. Sino nga tadyo inyawag dagiti kakadwat ang agpilit asumrag iti simbahan? Diyak mo, Chief. Sa bagay, saan mo't mabalin nga iparit tayo nga at mapanijay? Ngamin, simbahan dayjay. Iso na lang ta nagturid matten no asino man dayjay. Ang mga no isuday jay tinangpatit iti kampana, Chief. Ano niya? Posible. Saan ka di? Mamuan ta, apaman ang makagtang dayjay. Mendez. Katkas itinakon-akon. Saan tayo ang mabalin aparitan dagiti umili ang mapanijay simbahan? Sa di no pinagkapuan yo kini ising iha. Masiguranak namin dito'y balay. Iso ang nagpalpalai lang kami kaniyaya ising, papa. Kasta ka di.
Iha, inton sa marono. Agpakada ka kanyak, ha? Papa? Amo mat delikado ti panawalitan. Kasanon, no adamanen saan aninamnama apasamak. Pasensyakan, Papa. Awanan yaman na, iha. Basta inton sa marono, agpakada ka kumaganyak. Aramidag, Papa. Ulidag, pasensya kayo lang naman. Dagiti pagmanak niya. Amay sa nga ordinado apadi. Mabalin mo akitahan. Erikisaan. Ubing kalaon na apadi, Father. Kabsat. Panagkunak. Kahit saan mo't siguro ang maala iti edad ti panagserbi iti Diyos. Kastamot lang ti panagserbi iti pagilyan. Anya ti kahit masaman. Santa ko man apagdinis ko tiran ti may papan iti naitabanag, kabsat. Nadalos ti konsensya kay may ditoy. Isa pangasim ko ma. Tadi nakpagduadwaan. Amo ka din ni Mayora ti kaddam ditoy. San pa'y? Ta prioridad ko ita. Ti pan nakadalos ken pan nakaaramat man ti simbaan. Kadag iti maisayangkat a panagdayaw iti Diyos. Agam ti kagdanag kabsat? Siyak amis mo ti makisarita iti Mayora. Apaman ama simpati simpaan. Mapatpatit manan ti kampana. Oh, panagkulang ka isa. Chona. Apa? Ti kampana ka di ti mapatpatit. Wan, Leon. Kasla ipasimudaag na nga iti mabiit. Sumardin ka, Chona! Siguro. Agpaiso ti may papan iti sao-sao nga ibagbagadag iti taga San Bartolome. Adda kano ti lalaki ang manginginggan nyo kadakwada. Tapno dalosan kan taripatuen dati simbaan. Jakpay ngamin na panagnagan ka. Ngum iti kastoy ang mapaspasap. Masigurado nga adda ti kinapudno dayta at tama. Chief, ado ka dagiti umili ti adda ita dito'y simbaan nga agdaldalos. Mendez. Karaman ng ti anak ni Mayora Arrogante, kadagiti adda ita dito'y. Namati iti Diyos ti anak ni Mayora Arrogante. Marik na kanising patabalasan. Ha? Kaasimat no bilang laang. Ne. Chief, anya ti kayat mo asawen? Apay anak ko nam ti kasta. Ha? Apay kumakaasim. Iti anya aga po. Mendez, agbalbalin ka na chismosa. Mabalin ka di. Saan nga amin nga ibagak kat ikam iti sabali akay papanan. Chief? Chief, tilugan ni Don Leon. Isuday ta dimta. Pepe, ano ti mapaspasamak dito'y? Saan may aninamnama ti umayo dito Don Leon? Si kakit di met hepe. Nagadayo ti sungbat mo. Anya ti mapaspasamak ko na. Agdaldalos dagiti umili, Don Leon. Panag ko na. Inton Domingo, marugyan manen ti panagdaydayaw iti Diyos dito'y simbaan ti San Bartolome. Anya? Kasayatan siguro no umay kayo met, Don Leon. Baren mapakawan dagiti basolyo. Anya? Oo, Don Leon. Amang ano kagura daktukid din. Raprapakan kayo laing. Hepe? Saan anasaya at tikas jay arabag mo? Laglagi pa, awan ti taong awan basol na. Ha? Itagon daway, hepe. Asino nga takadata? Ti ad-ad da arumbang agkid daw iti pamakawan iti Diyos. Don Leon. Di mat itay nabi adda sumagmamano abiyag akinitel mo. Ha? Iting-ting walay
Don yon. Inaramid ko laeng ti pagrebbanak. Kriminal dagijay. Kiso kriminal, kiso saan? At dakarbangan da iti patas alinteg. Linteg ti tao, ken linteg ti Diyos. Iso nga an nadamdag iti irabrabak mo, Hepe Salvador. Tali, nagbalateken ken kati kinunam, arabak mo kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talagsak kayong sakit di Talaga, Buki. Takasano, nagbanag aneng dayjay a Hepe Salvador. Anya di kayat mo asawan. Amo. Di ko na matnagang iti apan na. Saan akas kilkwa na laing di makabisto kanyak? Nalaing no nalaing a pulis ni Hepe Salvador. Nasirip no nasirip. Ngem, ado pa'y tilamutin na nga innapoy. Sakbay a pumatas iti kikit ko. Agyaman kiti, taad dati kayat ko adoptalen. Tano saan? Nabayag ko man at timangat iti barsa nga. Dayjay nga ginlalaing a pulis. Panag ko na. Nakita nga tani papang ikaadata dito. Saan mat siguro? Di naman nakita tilugan ko ta nakaparada ijay likodan ti simbahan. Oh, apay, nanaising? Agtib-tib bayo wala sang ko. Apay man. Iti kastoy nga aramidin ta. Anya ka lagi din aya. Awan mo tidakas nga aramidan ta? Iso asaan arumbang nagdanag ka? Abangan no agat-agat matenten ka ni Hepe Salvador. Mabalin ka di. Amangan no anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Leon, Laglagi pa masyak ti asawam, Jonah. Siyak ti rumbeng nga ayunam. Saan arumbeng nga agsao ka, iti maikontra kanyak. Nalawag ka di! pasensya ka na, Leon. Ngam kaya't kala ko mapalagipan. Abanlaagan. Awan ti amom, Jonah. Iso adi nagpakibyangan. No damagag to opinyon mo. Iso, agsao ka. Ngam no saan? Di ka laingan makibibyan. Saan kami nagbalag, Simon? Agyaman ak Monica. Bakit tinay-tulong mo? No saan nagapukan ka? Saan ang maidaras ti pan nakadalos ti simbaan? Awan anyaman na. Huwag gayam. Asino ka diti agbalin ako paruko diti simbaan? Mamuan intong Domingo, Monica. Ay, sayang. Kunak no kakuyog mon asimbang pat ditoy. Ah? Ala? Patuluhin mi nga rodan kaniyaya ising, Simon. Sige. Sige, Monica. Agannad kayo. Saan ako mga umayita dito'y munisipyo? Tawan mo ti aramidak. Ngamgapoy ti kasjay ang napasamak kada kami kanilyo ni Jabalay. Kay kayat ko laangan ti kandak dito'y. Ngam ti dumakkel pa'y ti susik mi. Naimbaga orasyo. Mayor Arrogante. Ha? Come in. Dumanon ka dito'y. Agyaman ak Mayora. Siyak ni Simon Villamara. Mayor Arrogante. Oh, maragsakan ak amakaamamukan ka, Simon. Sige, agtugaw ka. Agyaman ak Mayora. Ita, anya ti maipaay ko kan ka, Simon.
Kaw-awag launay ti mapagtalkan nga asit tayo. Oh, anya ti madamag, Mendez. Adda iti asidag ti balay. Ti maatat agan runner dito'y San Bartolome. Anya. Anya pa lang aro ti urayan tayo. Agtignay tayo. Matungpal, Chief. Kartingam. Umungam dagiti kakadwa. Tapno mabilin ko idaan na bag. Kalpasan na. Mapantayon iti nasao a lugar. Iha, ada masapol mo. Papa, pakawanan na ko ma. Ada sinalungasing ko abilin mo. Anya dayta? Napanak iti simbaan, Papa. Anya? Iha, di mat imbagakan ka delikado ijay. Saan, Papa? Ngamin, ado kami anapan. Nagdalos kami ngamin ijay. Iha, Kinapudno na, Papa. Nakita ka pa'y anapan ijay? ha? Iso na lang tapimanaw ka matla adagos. Apaman ang nakasaritam ni Hepe. Ay, Pangasim, Papa. Di nakumanlapdan ang mapan iji simbaan. Nang runa no addan tuntikura paroko amang taripato iji simbaan. Ngamin, masansanton ang mapanak mat ijay. Men, take your position. Mendez, follow me. Wen, Chief. Da kayo. Itiday dya banda. Move! yes sir! Mendez, agsipot ka na yung baga. Matungpal, Chief. Chief! Palpaltugan na tayo! Men! Open fire! Amo, dako sa dama. Apay, Bogi. Rinaut dagiti polis tayo ang dami nyo. Anya? Madama itan tirangat. Kasanon dagiti igam nga dayjay. Pinilin ko ida nga ilibas da amo. Na talaga ka mailibas da dagijay. Kaputad da underground na dayjay abalay. Nagturong ijay karayan. Oh, sapay lako mga rodtawan ti may sagmak when lumakamag kadakwada. Sapay lako ba? Tamakalibas da amin. Men! Ceasefire! Ceasefire! Move! Sarkan tayo ti pasdek. Ngam agan kayo lang. Yes, sir! Mendez, ije kayo bangir. Move! Matungpal, Chief. Oh, sapay la kuma. Taadda na saya at apagbanagan dito apag namin. Apay adi ka makit na? Ah, Ada ka di parikot mo, Papa? awan iha. Anya ko mga ti parikot ko. Nakadkadlaw ngamin, Papa. Ada laki timang borboribor kan ka. Iha, di na ka di pagkadanagan. Awan ti parikot ko. Sigurado ka, Papa? Wen, iha. Ala, si kangaro ti makaam mo. Ngam na ada parikot mo. Mabalin mo nga ibaga kanya. Barang no ada maitulong ko, Papa. Awanin apulos din sarakan tayo dito, abalay. Imposible. Naglaingan dagi jay. Ta nakalibas dakit din adi tayo ammo tinagnaanda. Wen nga ro, Chief. Agsawar kayo. Nasken amaamuan tayo. No nagnaan dagiti naglibas. Move! Chief, kasano itan? Saan tayo apumanaw dito eh? Amuan tayo, no anya tinapasamak. Nasken amaamuan tayo. No sa dino tinapanandag itinakaranget tayo dito eh. Imposible nga na makalibas dagatan. Asaan tayo manlaan na siputan no napananda. Matungpal, Chief. Ala, agtignay kayo amin! Anya ka di mapaspasamakan ka. Madi ka di pailaang tiriknam. Madandanagan ising. Gapu iti anya, ma'am. Iti mapaspasamak ita. Ha, Maamakak. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Amangan no adakala at anakaro apagteng adumteng kada kami. Adi mi mapakadaan. Tsak amo no kasano apatigma anak ni Leon. agasawa kayo mat, ma'am. Kasari tayo itinalapat ah.
Sa bali ti ugali ni Leon, ising. Mabuteng akan kwa na. Amuhon no kasano ang makaubat ti asawak. Nakaro. Iso ama-amakak amang kontrakan kwa na. Amang ano anyakit di ti aramidan na. Ngam aramidak ti amin awagas. Barang numabawin ko pa'y ti asawak. Tadyak mo't kaya nga agnanayon akas jay ti kababalin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito'y lakit di tinagnaan dagiti rinaut tayo. Sigurado da ita, Chief. Naskan asarkan tayo mati underground. Chief? Saan anong bang amakalisi dalatan? Amom dayta, Mendez. Wen, Chief. Tinaduma. Agbati ditoy. Yes, sir. Agpaliw kayo iti aglawlaw. Yes, sir. Da kayo. Sumurot kayo kada kami kini Mendez. Yes, sir. Sarkan tayo ti underground. Kinapudno na iha. Napan iti opisinak ni Simon Villamar. Kasta ka di, mama? Wan, impaka muna ti panagnaednan iti simbaan. Mama, Isunsamot ti naibaon nga agpaay akkura paruko dito'y San Bartolome. anya? Imposible, mama. Saan ka di nga ubing unay ni Simon nga agbalin pa di? Diyak maibaga, iha. Ngam kasta ti panagawat ko kadagiti imbaga na kanyak. Mama, Ngam maamuan tayon to intong Domingo. Tasigon ka ni Simon. Mangrugi manan ang maaramat iti misa ti simbaan dito'y ili tayo. Kat pakaragsakak dayta. Tatalagamat nga adun ti imadayo ti riknana iti Diyos. Manipod nagraira ti kinadakas dito'y ili tayo. Dito'y kayang ti sumalputan ti limod adalan. Manipod iti rinaut tayo abalay, Chief. Anyan. Nasirib at talaga dagiti managdakdakas. Amuda ti aramidan da. Chief? Talaga nga organisado da. Iso asigurado ti amin atignay da. Dayta tiga po na. Nuapay amarigatan tayo amang ripuog kadakwada. Nung addan tumutlaan gundaway da, Chief. Sigurado dayta, Mendez. Saan tayo nga itulok akanayon amakalisi da itilinteg. Nasken amadusa da. Kang runaan ng tig-utek, tig-grupo da. nakita mo't ni Simon saan ka di, haya isi? Wan, Monica. Langhan na ka di ti may sa apadi? Naalumamay ti panagsauna. Iso a posible dayta. Ngam saan tayo asigurado? Nagsayang mata na bilang laan. Anya ti kayat mo asawan, Monica? Ha? Ko. Awan. Awan niya, ya ising. Lipato mo na anyaman, tinaibag. Nawawag lao na ni Minyong, amo. Anya ti madapag? Ayusan ti amin. Awanan ti parigot. Naipaknidang dagiti armas. Awan na polos, tinaduktalan dagiti pulis. Nasaya at nukasta. Tilang dagiti sayangay. Ket jay hideout, anaduktalan dagiti pulis. Napintas ti lokasyon dagiti hideout, amo. Ngamin, agturong iti karayan, ti limod adalan na paglibasan. No bilang tadarhead. Amin mat dagiti pinaaramid tayo a hideout. Adalimad adalan anayranta. Saan aya? Pudno dayta, amo. Isuabaybay amon dayjay a hideout. Bogi. Nalabit at talagaan na pudutan dayjay iti imatan dagiti pulis. Isuakas jay. Amo. Ti importante. Naipanaw dagiti armas tadak kalagatad ti balor dagijay. Ken awan tinatiliw dagiti pulis.
Ta iti kanito ang mapasamak na ita. Agpaggadlaki di grup. Asino ti akin kuko ay tidayjabanay. Inimbestigaran nyo kadi. Wan Mayora. Ngam lading itak nga ibaga. Nabayagan na pimusay ti aking kuko iti dayjabalay. Anya? Rumrumor iti investigasyon. Anabayagan nga abandonado na iti lugar. Perpekto a lugar. Tapno aramiden nga hideout dagiti managdakdakas. Kastagayam. Talaga na iranta pagbalinan da a hideout dayjay. Ngamin. Naigagaraan na paaramidan iti underground. Anagkamang ijay karayan. Kat ijay lakit iti naglibasan dagiti rinaut mi. Hepe Salvador. Sapay la kumata iti mabiit. Masulbaryo dagiti parikot ang mapaspasamak dito San Bartolome. Ikagumaan mi, Mayora. Aramidan mi ti amin. Tapno na dardaras a masulbar dagitoy aparikot. Anya ti may pay ko, Don Leon. Ama mo naggaya man. Nagdamag-damag akon kadagiti lumugar, Don Leon. Isu nga amok ada kayo ti asawa ni Mayora Rogante. Naimbagtam, ma'am. May sasalodsod, may samet asumpa. Ha? Hasino, ti padi ang may destino dito'y San Bartolome. Don Leon. Hasino? Siya. Don Leon. Sika. Siya ni Father Simon Villamar. Tinaybawon nga agpaay Akora Paroko dito'y San Bartolome. Aburito ka, Chef. Madlaw day ta. Pampanunutak namin. Nuan niya ti kasayaatan a maaramid. Tapno masulbar iti kabiitan a panawin ti parikot. Mendez. Chef. Ngam saan nga agnanayon nga umayon kadakwada ti gundaway. Amok adumting tumatlaing ti kanito. Amadoktalan tayo ti may papan kadagiti kabusor. Chef. Amo tayo met amin. Saan asinsinan ti sindikato nga agop operate ditoy? Amok dayta, Mendez. Ngam sa anak amabuteng. Ha? Pan nakabagi tayo ti linteg. Pagrebangan tayo asalwadan ti linak ken kapya, iti sadino man apakay distinuan tayo. Ipatungpal tayo nga ro ti linteg. Nga uray pay kay papananday ta, nga ibwis tayo ti bukod tayo apyag. Domingo yung bigat. Kauna nagundaway ang mga ngayak iti misa dito'y San Bartolome. Amo pa sana nalaka nga lukuyan manen dagiti agindag dito'y. Tapno agdayaw da iti Diyos. Tasigun iti namwak. Agrairan ti agduduma a kinadakas dito'y San Bartolome. Agraira ti krimen. Sugal. Droga kanda dumapay. Kat ipasimudag day tatinasang petak alang ato'y simbahan. Talaga na baybayanan. May baglakit din. Tanasingpet ni Monica. Kat iso tinang tulong kanyak anagkalap kadagiti nagbalin a katulungan mi. Anagdalos ken nagisimpay ti simbahan. Simon? Monica, si Kagayam. Oh my God. Anya ka diti kayat asawon da ito eh. Apay akas ta ti suot mo. Ha? Apay? Anya ti maditi suot ko? Ko. Kayat ko lang ang maamuan. Si kakaditi agpaay Akora Paroko diti San Bartolome. Wen, Monica. Anya? Kat ulitat tagyaman kan ka. Dakkel tinaitulong mo kanya. Tapno may simpati simbahan. Apag isula unay iti kaunaan a misa nga angayak intong bigat.
Amo mo no sa dino ti pagrondaan, Mendez. Wen, Chief. Si kanti makamo amang pili iti kakuyog mo. Siya akong timakamoy ti dayta, Chief. Kadda kayo ngay. Asino ti kadwayo? Di nakpagdanagan. Kaya't mo asawan, Chief. Agmay may saka nga agronda. Makamo ditan. Apay no kuyogan kalangan, Chief. P.O.1 Mendez, nalpasan ti saritaan. Adda na ito ka pagrondaan. Chief. Di nakpagdanagan. Kabalak asalak niban ti bagi. Naggapo ka, Ijay. Owan, yaya ising. Kat, apay nga rod, akas tatidjar mo. Agpay sugayam, yaya ising. Di anya, May sa apa din ni Simon. anya, Day ta tinapanagnagak iti ipapan ko iti simbaan. kas tagayam. Apay nga rod, amalmalday ka. Awan, yaya ising. Sigurado ka? Imposible akas tatidjar mo no awan ti makagapo balasang ko. Awan ko nakmat yaya. Iso ati naklata ko man ikaskaso. Nauli magdaglawlaw. Iso anas kan nga ganada. Ang mga nuadakit di mat kabusor iti asidag ko. Nudaduma. Ti makatitilang aki na uli magdaglawlaw. Kat mangipasimudaag iti paggad. Iso nga ganadak. Ijay banda ti papanak. Agmay may sak ngay may ditoy. Iso nga'y kagumaak ti aganad. Tano husto ti atap ko nga da kabusor ang nagsubli iti daytoy algar. Ang paggadak lakit di. Sumretak matlang iti pasnek. Iti kasta. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.